Tha an t-àm ann a-nise coinneachadh ri fear a tha a' cleachdadh na Gàidhlig a-muigh agus a-staigh, agus a bhios gar misneachadh, Coinneach MacFhraing. Fàilte ort, a Choinnich, do SpeakGaelic. Bidh sinn tric gad fhaicinn air BBC Alba, agus feumaidh mi ràdh gu bheil thu cho fit ri fiadh. Ach an robh Gàidhlig agad anns an teaghlach? Uill, cha robh cus nuair a bha mi òg, rinn mo mhàthair Gàidhlig ionnsachadh nuair a bha mise nam phàiste, ach bha tè às a' choimhearsnachd ann an Loch Aillse a bhiodh a' gabhail ar cùram nuair a bha sinn òg, mus deach mi dhan sgoil, agus 's ann à Leòdhas a bha ise, agus chuir ise mi fhèin 's mo bhràthair 's mo phiuthar air dol leis a' Ghàidhlig. Agus an uair sin, bha mi anns an sgoil-àraich, anns a' bhun-sgoil, agus lean mi air adhart mar sin. Agus an e foghlam Gàidhlig a rinn thu anns an sgoil? 'S e, 's e, foghlam Gàidhlig anns a' Phloc, agus le deagh thidsearan is deagh mheasgachadh agus Gàidhlig gu leòr mun cuairt an àite cuideachd. Is mar sin, an cluinneadh tu Gàidhlig ga bruidhinn anns a' choimhearsnachd fhèin? Chluinneadh beagan, chan eil, Loch Aillse mar a tha cuid de na h-eileanan, chan eil uiread air fhàgail 's dòcha mun cuairt, is chan eil ach glè bheag aig a bheil dualchainnt nàdarra na sgìre, ach bha gu leòr ann 's gun robh faireachdainn, bha sinn eòlach air daoine aig an robh Gàidhlig, is cha robh rud uile gu lèir coimheach a bh' ann anns an sgìre. Agus bha thu ag ràdh gun deach thu tro fhoghlam tro mheadhan na Gàidhlig, ach tha fhios cuideachd gun deach thu gu Sgoil Chiùil na Gàidhealtachd. Cò ris a bha sin coltach? Chaidh, nuair a bha mi anns an àrd-sgoil. Bha sin anns an sgìre co-dhiù, ach bha ùidh mhòr agam ann an ceòl traidiseanta, ann an seinn anns a' Ghàidhlig agus ann an giotàr is pìobaireachd. Agus bha e sònraichte fhèin airson ceòl, gu dearbh fhèin, ach cuideachd son a' Ghàidhlig. Bha daoine a' tighinn ann bho air feadh na h-Alba agus deagh, deagh charaidean agam aig an robh deagh, deagh Ghàidhlig, Gàidhlig bho thùs. Agus dh'fhàg sin, 's dòcha gun robh sealladh beagan eadar-dhealaichte agam air a' chànan às dèidh sin, bhon bha daoine ann, bha sinn uile ga fhaicinn, bha sinn a' faicinn na Gàidhlig mar rud a bha gu math cool. Yes! Agus tha sin a' dèanamh diofar mòr, a' fàgail ùidh agad anns a' ghnothach. Gu h-àraidh aig an aois sin. Dearbh, gu dearbh. Sin a tha sinn ag iarraidh, nach e? Agus a' chiad obair agad, bha thu mar oifigear leasachaidh aig Urras Mhuc-mhara nan Eilean. Innis dhuinn beagan mu dheidhinn sin. Bha, obair àraid, cothrom àraid de sheòrsa, nuair a tha Gàidhlig agad. Bha sin stèidhichte ann am Muile, ach 's e carthannas a th' anns an Urras a bhios ag obair agus a' dèanamh rannsachadh anns na h-eileanan, agus bhithinn-sa ag obair air an stuth foghlaim aca sna sgoiltean, ach cuideachd fhuair mi cothrom no dhà a dhol air tursan mara air an eathar aca, a' dèanamh rannsachadh anns na h-eileanan agus, ach, bha sin dìreach air leth. Seallaidh an brìgh Mhuile. Sin e, seallaidh an Mhuile, Leòdhas, Tiriodh, Làite is mucan-mara, muc-mhara no dhà, cuideachd. Agus is iad bruidhinn air ionnsachadh, dè na dùbhlain as motha a chanadh tu a tha ro luchd-ionnsachaidh anns an fharsaingeachd? Uill, dhuinn uile, co-dhiù a bheil sinn ag ionnsachadh no nach eil, 's e gu bheil a' Bheurla a' cumail cead timcheall oirnn fad na h-ùine, nach e? Mar tha, feumaidh tu oidhirp shònraichte a dhèanamh, Gàidhlig a bhruidhinn, Gàidhlig a chluinntinn. Ach ma nì thu sin, tha daoine mun cuairt, fhios agad, agus ma tha thu daingeann gur e a' Ghàidhlig a tha thu a' cleachdadh le daoine, thig leasachadh an teagamh sam bith. Agus a bheil comhairle shònraichte agad don fheadhainn a tha aig àrd-ìre sa Ghàidhlig ach a tha airson sin a leasachadh fiù 's a bharrachd? Tha cuimhne agamsa gun do rinn mi bliadhna aig an t-Sabhal Mhòr, is ged a bha mi siùbhlach gu leòr, bha mi a' faireachdainn gun robh beàrnan ann anns a' Ghàidhlig. Is bha mise a' smaoineachadh, uill, tha rudan an seo, is chan eil mi buileach cinnteach ciamar a chanas mi sin anns a' Ghàidhlig, ach ma lìonas mi am beàrn, ma thèid mi a dh'fhaighneachd do chuideigin no fiù 's ma choimheadas mi san fhaclair, ma leanas mi orm mar sin san treis, thèid am beàrn sin a lìonadh, agus sin a rinn mi, is tha mi a' smaoineachadh gur e deagh dhòigh smaoineachaidh a th' ann an sin, ach cuideachd dìreach a bhith gun nàire, cuideachd, ma tha e ceart gu leòr, mar facal Beurla a chleachdadh an seo, no dìreach a bhith mì-chinnteach mu rudan, ach, aye, thig adhartas. Thig gu dearbh, abair deagh chomhairle sin. Uill, tapadh leat, a Choinnich, cluinnidh sinn tuilleadh bhuat sa phrògram fhathast. Tha Coinneach MacFhraing air ais còmhla rinn a-nise, agus a Choinnich, mura h-eil Calum leis, gu dearbh chan eil na thusa. Dè seòrsa eacarsaich a bhios tu a' dèanamh? Tòrr, tòrr, bidh, 's caomh leam gu mòr ruith, agus càil sam bith a tha a' tachairt a-muigh, air a' bhlàr a-muigh, streap, bhith a' falbh air an uisge, mar air bòrd sèipe, surfing, rudan mar sin. Tha dìreach, tha mi air mo dhòigh glan nuair a tha mi a-muigh anns an àrainneachd. Agus chunnaic sinn sa phrògram dàna gum bi thu a' streap gu math tric le ròpan. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn na tha tarraingeach mun a sin? Seadh, uill, 's e streap air creagan a tha a' còrdadh rium agus tha iomadh rud, man, aon rud mun sin, na h-àiteachan a chì thu, nuair a tha thu a-muigh, can, anns na beanntan mòra, no air creagan-mara iomallach ann an Alba, agus gu bheil thu, man, a' gluasad caran slaodach agus cur seachad latha slàn, can, a' meòrachdainn anns na h-àiteachan sin, tha sin sònraichte. Ach cuideachd, man, na tha e a' toirt ort dèanamh nad inntinn, bhon, gu follaiseach, thig feagal às gu math tric, agus tha e dìreach cho inntinneach faicinn mar a tha d' eanchainn 's d' inntinn a' dèiligeadh ris a sin, agus tha thu ag ionnsachadh tòrr mu do dheidhinn fhèin ann an dòigh, le bhith fo uallach mar sin, is, uill, tha thu an dòchas tighinn a-mach an taobh thall. Agus a' tuigsinn, ged a tha thu a' smaoineachadh gu bheil thu ann an cunnart, gu bheil e sàbhailte dhut. Mar as trice, tha, aye, mar as trice. Is tha thu, can, tha cunnart ann, ach tha thusa a' cur às dhan chunnart mar gum biodh leis an uidheam agus le do sgilean is tha sàsachadh ann an sin fhèin, cuideachd. Agus dè seòrsa ullachaidh a dh'fheumas tu dèanamh airson obair mar sin? Feumaidh tu bhith a' tuigsinn ciamar a tha an uidheam uile ag obair. Gu follaiseach, man, ciamar a, dè na dòighean a chleachdas na ròpannan gu h-èifeachdach agus cuideachd, man, nan rachadh càil ceàrr, ciamar a dhèiligeadh tu ris a sin, agus a bheil na sgilean sin uile agad. Is cuideachd, tha thu ag iarraidh a bhith fit gu leòr, is tha thu a' bhith, man, a-muigh fad an latha gun cus ithe no òl agus, man, beagan neart a bhith sna corragan is rudan mar sin. Aye, tha tòrr na lùib, ach nuair a thig sin uile ri chèile, air deagh latha, chan eil am beatadh air. Sìoch e. Sìoch. Is tha thu ag obair aig Spòrs Gàidhlig, nach eil? Tha, tha. Ciamar a tha an obair agad a' toirt cothrom dhut do chuid Gàidhlig a chleachdadh? A h-uile bit obair a nì mise, 's ann sa Ghàidhlig a bhios e a' tachairt. Agus, uill, 's e sochair a th' ann an sin fhèin, man, tha mi gu math fortanach leis a sin, gu bheil mi air mo chuairteachadh le daoine aig a bheil deagh Ghàidhlig cuideachd. Is tha sin gam thoirt air feadh na dùthcha ag obair leis an òigridh, a' dèanamh rudan taobh a-muigh an t-seòmar-chlas, is iad sa Ghàidhlig, rudan caran spòrsail, streap agus bhith a' dol air bòrd-seasaimh, is coiseachd nam beann, is a bhith a' toirt do dhaoine, uill, dìreach blasad den dùthaich aca fhèin, agus sealltainn dhaibh cuideachd gu faod a' Ghàidhlig a bhith iomchaidh ann an suidheachadh taobh a-muigh na sgoile. Gu bheil i beò mar gum biodh, taobh a-muigh. Dìreach, sin e. Nise, mus crìochnaich sinn, seo a' cheist a bhios mi a' cur air a h-uile duine a tha a' tadhal oirnn air SpeakGaelic. Dè am facal no an abairt as fheàrr leat agus carson? Uill, chanainn, is dòcha, facal à Ros an Iar, 's e sin dùisleagan, agus theireadh tu, man, nam biodh cuideigin a' toirt a chreids gun robh tinn, ach nach robh càil ann, 's e, chan eil, chan eil ort ach na dùisleagan. Mar hypochondria, is dòcha, no mar sin. 'S toil leam sin gu mòr, cha chuala mi riamh am facal sin. Uill, mìle taing, a Choinnich, agus gur math a thèid leat leis na pròiseactan uile anns a bheil thu an sàs. Tapadh leat.